Apa hukkunna amperingati, merayakan maulid baji' akkio' taua pencerama, yareka maca salawa', assikkiri', a'rate, hukumnya punna nia' garrinta. Pa'balle apa pun kiinung, punna nia' sanging pa'balle, pa'balle Mangkasara', pa'balle dottoro', ammaca laloki. Bosara'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maeki nakimmuji sukkuru' tamattappu' ri karemmang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Anne bangngia niakki napasibuntulu' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala se're acara mala'biri' dudu, iami antu angngu'rangi kalassukanna Na'bita. Punna nia' angkuta'nangki, Pa', Ibu, Bu, punna nia' angkuta'nangki, apa hukkunna amperingati, merayakan maulid baji' akkio' taua pencerama, yareka maca salawa', assikkiri', a'rate, hukumnya sunnat takririyah. Karena tallung rupa intu sunna. Jari, hati-hati injo sarroang kana bid'ah. Injo sarroang kana bid'ah, nampa pise're sunna nakasu'ma. Tallung rupa intu sunna. Punna le'baki tau pilajara' ri sikola agamaya, pasti naissengi. Nomoro se're, sunna qauliyah. Apa nikana sunna qauliyah? Apa-apa nakanang Na'bita. Jari, punna intu bo'bo' haddeseka nibaca, qala Rasulullah, an Aisyah, an Abi Hurairah, an Ibnu Mas'ud, an Ibnu Abbas. Ianjo kabusu' haddeseka nikana sunna qauliyah. Jari nakananga Na'bita, sanna' jaina, sanna' jaina. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, nigallaraki Al-Hafiz. Jari tena intu nasambarang tau nikana Al-Hafiz. Ngapa nanigallara Ibnu Hajar Al-Asqalani Al-Hafiz? Nasaba' Ibnu Hajar menghafal 10000 haddese'. 10000, Pak. Tei doe' anne, haddese'. Imam Al-Ghazali nigallaraki Hujjatul Islam. Hujjah, sebenar-benarnya ajaran. Nasaba' Imam Al-Ghazali menghafal 30000 haddese'. Lengkap riwayatnya. Imam Idris Asy-Syafi'i nigallaraki Nasirus Sunnah, penolong hadis. Nasaba' Imam Syafi'i menghafal 50000 haddese'. Nia' tong agangku, nampa pise're haddese' napele', kullu bid'atin dolalah, napantama ngasemmi tau ri naraka. Sala ngasengi. Jamaah tabligh aliran sesat. NU bid'ah, Muhammadiyah, pokokna sala ngasengi taua. Iaji naba kale-kalenna, nanampa pase're nahapele' haddese'. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, 50000 haddese' napele'. Nakana pendapa'na Imam Syafi'i lemah. Kukana, "Ngapa nakikana lammai?" Karena haddese'na injo ri bo'bo'na Imam Syafi'i, tidak ada hadis sahih. Ngapa nakana tidak ada hadis sahih? Yang sahih itu Bukhari, Muslim, Ahmad. Jadi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Daud, Sunan Turmuzi, Sunan Ahmad. Ianjo reng nalamma pendapatna Imam Syafi'i karena tena haddese'na Imam Bukhari. Anjo Imam Bukhari gurunna nikana Imam Ahmad bin Hambal. Gurunna anjo Imam Bukhari, Imam Ahmad. Anjo Imam Ahmad bin Hambal jaina gurunna Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Turmuzi, ianjo. Gurunna anjo Imam Bukhari nikana Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal nia' tong gurunna nikana Imam Syafi'i. Jari matemi Imam Syafi'i, nampapi lassu Imam Bukhari. Jari antekamma nakkulle Imam Syafi'i nariwaya'na sa'bu haddese'na Bukhari, natena na'jari tau. Jari antu Imam Syafi'i gurunna, gurunna Imam Bukhari. Ya, jadi Imam Bukhari ini ri boko meriwayatkan. Apa kelebihanna Imam Bukhari? Sikali nabaca, napeleki. Injo Imam Bukhari. Punna Imam Muslim, pinruampi nabaca, nampa napele. Makanya tingkatanna ronganna. Turmuzi pintallungi nabaca, nampa napele. Anjo Imam Turmuzi, Pak, butai. Imam Turmuzi tena naccini. Tapi ca'di-ca'dina naapele haddeseka. Naapele bissa'bu haddese. Sanggenna amma'na Imam Turmuzi, asso'na ri katinroanna, nibattui ri Na'bi Ibrahim alaihissalam. Nakana Imam Ibrahim, Nabi Ibrahim ri so'nana anne amma'na Imam Turmuzi, "Bangung mako, pabangungi ana'nu, accini' mintu." Jari bangummi amma'na, naronrong Turmuzi. "Na', bangungko, cini' mako antu." Bangung Imam Turmuzi, accini' tojeng, na tau buta rapa' lassu. Jari antu Imam Turmuzi, Pak, rioloi naapele haddeseka, nampa nabaca. Coba bayangkan, napele memangi nampa nabuntulu bacanna. Ikatte nibaca pole, na tenapa niape-apele. Nampa nasalang ngaseng taua. Ya, nasalang ngaseng taua. Jadi, begitulah silsilah ilmu. Iaminjo nakana Imam Syafi'i, inai-nai tau pilajara' natena gurunna, setanlah gurunya. Jari parallu injo nia' guru. Guru, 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 nampa anne silsilah gurua mesti sisambungi ri Na'bia. Karena tena nakkulle sisala pangngajaranna Na'bia siagang pangngajaranna gurua, karena agamaya se'reji agama Islam. Nakana, "Ustaz, saya belajar langsung dari Nabi." Kua antekamma carana nabella Nabi, nakana lewat YouTube. Berarti ini namanya tarekat YouTubiyah. Datang tarekat YouTubiyah. Tarekat Google-iyah. Google, ya, jadi begitu. Bapak Ibu, anne se're nikana sunnah qauliyah, haddese. Nia' tong nikana sunnah fi'liyah. Tena nanapaui Na'bita, mingka sahabaka ampaui. Nakana, "Kuciniki Na'bita appakammanne," berarti fi'liyah, nagaukangi Na'bita, sahabaka ampaui. Punna ri sumpaeng Na'bita ampaui, nikana qauliyah. Anne sahabaka ampaui, ka naciniki Na'bita, nikana fi'liyah. Conto, anjo Na'bita angnganre danniari. Nganre danniari. Nampa mae sambayang subu, puasai. Le'baki sambayang subu, sahabaka anne ampaui. Nia'mo battu sahaba' a'jama, "Ya Rasul, kubuntuli mala'biriki mae ri balla' sinampe' le'ba' lohoro', kucaru-caru injo kamanakanta, lakualle arenna santap siang." Nakanamo Nabita, "Insya Allah." Le'baki tau assambayang lohoro', mangemi Nabita ri balla'na injo tumuntulia makan siang bersama. Angnganreangi are Nabita, a'niaki puasa, mingka bari'basa' nia' ambuntuli lamba-lamba, nia' tumbuntuli hajja, makan siang, nagesaraki puasana Nabita, napenuhi hajja'na sahaba'na. Fi'lia panggaukang, sahabaka ampaui. Nia' tu barrang lompo, niundangi mae caru-caru, niundangi mae syukurang makan siang allonna Sannenga, allo Sattu nabattu undanganga. Mange Sannenna, naka nipappatalangi, nikioki nganre prasmanan, nakana, "Maaf, tena kukkulle nganre, ka puasa." Ngapa naki puasa, na allonna ija Sattua nanibuntuliki? Inaiki turuki. Na Na'bia nagesaraki puasa sunna'na punna nia' hajja'na sahaba'na. Lalu bertanya sahabat, "Ya Rasul, kukana puasaki?" Nakana Na'bia, "Rua pahala nigappa. Nomor se're pahala puasa karena sudah niat dan rutin, nomor dua pahala memenuhi hajat saudara." Begitu, iami nikana fi'liyah. Nia' tong nikana takririyah. Anjo takrir passamaturukanna, persetujuanna Na'bita. Contoh, Bilal. Le'baki ngalle je'ne' sambayang, assambayangi langsung ruang rakang. Nikuta'nangi ri Na'bita, "Bilal, assambayang apako?" Nakana, "Sholat sunnat ba'diyah wudu." Tapi tenamo namaso'ro arenna, nikana mamo sholat sunnat wudu. Aslinya ba'diyah wudu. Sholat sunnat punna le'baki sangngalle je'ne' sambayang. Nakana Na'bita, "Iamintu nugaukanga Bilal, nakulangngere' sa'ra sandala'nu lappe' ri suruga sebelum mateko." Jari anne sambayang wuduka tena Na'bita panggaukang, Pak. Teai, Bilal. Mingka nisetujui ri Na'bita, nikanamo sunna takririyah. Jari punna kikana kamusu' tena nagaukangi Na'bita bid'ah, bid'ah ini wudu, sholat wudu, karena Bilal appanggaukang, tapi nikana takririyah. Nia' sahaba'na Na'bita, kapere' ronna antama Islam, nikana Ka'ab bin Zuhair. Mange ri dallekanna Na'bita, palaising, "Ya Rasul, eroka ammaca puisi." Ya. Arenna nikana syair. Macami syair. Anjo syairka memuji-muji Na'bita. Napalece Na'bita dengan sanjungan yang masuk akal. Rannui Na'bita, ta'muri, Na'bita tena le'ba' napalece kalenna, tapi tena nalarro nipalece dengan syair. Nasungke injo kalimbu' napakea Na'bita. Apa injo arenna? Selimu' ya, solobang. Arenna bahasa Arabna nikana burdah. Nampa nipakalukiang ri Na'bita anne Ka'ab bin Zuhair sebagai hadiah karena membaca pujian-pujian. Injo puji-pujianga biasa kibaca, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Cuma biasa tong tau natambai dengan seni, "Ahanga, ahanga, asa," gitu. Itu pujian. Dan Nabi mengalungkan burdah. Anjo burdah passarena Na'bita mae ri Ka'ab bin Zuhair, sampenna nelloa nia' injipi ri Museum Turki. Siagang iu'na Na'bita, Le'ba' ma' battu joreng, kuciniki injo u'na Na'bita. Cuma tena nakkulle dipoto. Tena tong nakkulle nisungke, nijanjanji. Kita baca salawat, bajunna Hasan siagang Husain, bajunna Fatimah, niaki joi. Termasuk anne soro'bang passarena Na'bita mange ri Ka'ab bin Zuhair. Jari, punna nia' tu maca salawa', barasanji, ratib, itu namanya membaca burdah. Jadi boleh nia' kampong ri Mesir, kira-kira 60 mil battu ri Kairo, nikana Alexandria. Ngapa nanikana Alexandria? Nasaba' Alexander anyungke injo pa'rasangang, nikanamo Alexandria. Ka'de inakke injo anyungke nikana Asharia. Injo ri Alexandria nia' ulama lompo nikana Busyairi, Imam Busyairi. Lumpui, tena nakkulle gio' injo Imam Busyairi. Apa mami nagaukang? Angngukiri' mami, mempo ngukiri'. Se're wattu ngukiriki syair-syair untuk Nabi. Puji-pujian untuk Nabi. Puji-pujiannya ini masih terkenal sampai sekarang. Sementara naukiriki injo pujianga, natassela' matanna. Naciniki Na'bia battu ampakaluki soro'bang, burda. Mbangungi muriang injo ri pammempoanna nata'gala' pulupenna, nia' tojeng soro'bang takkalu' ri kalenna, sikalinna menteng akkulle menteng, gassing motere'. Apa injo naukiri'? Ya, biasa pasti anak-anak kan napeleki. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihimi. Punna repna pasti napeleki Nabi buka. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Injo, sampai sekarang masih sering biasa. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihimi. Itu Ibu Sairi. Jari bapak-bapak, ibu-ibu, tanda mauduki anne taua, punna nia' garrinta, pa'balle apapun kiinung, punna nia' sa'ring pa'balle, pa'balle Mangkasara', pa'balle dottoro', ammaca laloki salawa', nampa kika'do'. Karena jangankan dengan bantuan obat fisik, ulama-ulama dulu punna nia' tabaji'-baji'na, salawa'ji nabaca, salawat dan sembuh dengan salawat kepada Nabi. Jari memang peringatan Maulid ini parallu inne dipo'rangiang taua bahwa teai tau benji-benjeli anne. Punna ulama ammoterammo atau tutoata ammoterang nanibacang Fatihah nikana ila ruhi. Tapi Nabita tena nikana ila ruhi, tapi nikana ila hadratin nabi. Hadar, hadir. Tena nakkulle nikana hadir punna tu matemo. Tapi punna Nabita, ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baru dibacakan Fatihah. Itu. Jadi, ngapa nikana ila hadrati? Karena Nabi belum mati. Fisiknya, ma Nabi belum mati, fisiknya dikubur. Rohnya selalu ada di dalam jasadnya. Karena nakana Nabita, "Ia nania' tau pabattu sallang, saya menjawab lengkap roh dan jasad." Nampa tena le'ba' tappu' tau ammaca salawat. Makanya, Maulid ini luar biasa. Nabita sallallahu alaihi wasallam contoh terlengkap. Nakana Karaeng Allahu Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh, pada diri seorang nabi terdapat contoh lengkap. Ya, tadi juga nabaca Ustaz ke, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Nasumpaeng ngajia Ustaz Japaruddin Desiala, qari nasional. Tapi senior mi, jaimi jarina. Jadi beliau ini muridnya, salah satu muridnya sudah juara nasional angngajia ri Surangiangan ri Bangia, Hidayat. Di, kemarin kan, ya, Hidayat juara satu nasional MTQ beberapa tahun lalu. Kalenna minjo ngajaraki. Ya, punna tu cara dia ngaji pasti naissenji saranna tadi cara membacanya. Termasuk, apa ini, yang kayak Muammar kalau beber kayak terakhir itu belum banyak yang bisa. Termasuk Hidayat mungkin belum pi. Jadi kita bersyukur ini malam kedatangan pelatih yang juara, murid-muridnya sudah banyak juara. Juara nasional, juara provinsi. Jadi, alhamdulillah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh, pada diri seorang nabi terdapat contoh, suri tauladan yang lengkap. "Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Akkulleang turuki Na'bita tallu sara'na. Jari tena pole nikana, nakucontoi nakke Na'bia uswatun hasanah. Belum tentu. Akkulleang turuki Na'bita satu, liman kana yarjullah. Iamintu rupa tau tenaya nale'ba' attappu' nakku'na untu' asmotere' ri Karaeng Allata'ala. Liman kana yarjullah, selalu sanging ero'na motere' mae ri Karaeng Allata'ala. Jari punna kiani kalenta kituruki Na'bia nampa mallakki mate, tenapa nata'reke. Yarjullah, motere'. Wal yaumal akhir, siagang sanging nia' tongi ri pa'mai'na yakin nia' allo pa'balasa', allo ri boko. Jari sanging niu'rangi matea. Jari salah satu syarat mencontoh Nabi selalu mengingat mati. Nasaba' anjo kan matea tena namangkeng toa taua, Pak. Di, ka diangkana toapa taua nampa mate, tantu nakke rannua, karena pasti ri barang lompo, jaiangang injipi toa na nakke. Nakke nampa 46, jari 47 ke atas ro. Nampa nakke rannua, karena jaiangang inji toa na nakke. Tena tonna mangkeng garring pataua. Ka'de' garring pataua nampa mate, tantu rannu tonga', nasaba' jaiangang injipi garringangang na nakke. Pasti nia' tong garringku, tapi minimal iami joro niolo, niriolo, nialleji mae ta'roko-roko ta'rompanga, nampa ta'roko-roko mattunga, nampa ta'roko-roko gamappasaka. Ya, jadi tena namangkeng garring taua. Mati itu juga tidak mesti sesuai huruf abjad. Karena punna sesuai huruf abjad, tentu rannu tonga. Arengku A, Ashar Tamanggong, siapa tahu battu ri boko rong. Siapa tahu Z rong di, De Zunggu. De Somba. Zanzia. Jari battu ri boko, teai A, B, C, D, tapi battu ri bokoi Z, Y, X, W, P, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B. Ri boko nakke. Pak Lurah huruf, Ibu Lurah huruf apa gitu, Ibu Lurah? Oh, ri tangnga-tangnga. Ama Ibu Lurah, battu ri dallekang A, battu ri Z amai. Nakke Ibu nasala-sala riolo nijappu. Tapi kan tidak mesti huruf abjad. Inai-nai narapi'-rapi'na. Likulli ummatin ajal. Kabusu' rupataua nia' ajala'na. Fa idza jaa ajaluhum, punna narapi' ajalatta, la yastakhiruna sa'atan. Tena kulle nipamundur. Wala yastaqdimun, tena tonna kulle nipamaju. Manna sidatte'ja. Kan sedetik, 1 detik itu bicara Mangkasara'na sidatte'. Punna praktekna, manna sikamma tena kulle. Tena sikali nakkulle lette'. Anjo nikana ajjala', mingka umuru' akkulle la'bu. Sisaleng tu ajjalaka na umuruka. Umuru' kulle la'bu. Apa buttina? Jari punna nakana tena kulle katambang umuruka, berarti tidak baca sejarah. Apa buttina umur bisa bertambah? Wattunna lamate Na'bita. Lammoterang Na'bita, battu minjo malaikat maut, pencabut nyawa. Nakanamo malaikat Izrail, "Tabe', ya Rasulullah, nia' panrannuanna Allahu Ta'ala ri katte." Apai? Nakana Karaeng Allahu Ta'ala, "Naungko buntuli nyawana ata kaminang kungaiku, iamintu Muhammad, erangi nai' mae nyawana." Berarti ajjala'. Mingka nakana Karaeng Allata'ala, "Punna lanuallemo nyawana, kuta'nang baji'-bajiki ro, ero' memang tommi mate atau tea. Punna ero'mo, ambil sesuai ajal. Tapi punna nakana teapi, moterekko nai' mae, teako mae ri balla'na, punna teai angkiokko poi." Berarti kulle katambang umuruka. Kada tena kulle, tantu tena nakana Karaeng Allata'ala kuta'nang. Kamanna, untu' apa nikuta'nang punna tena kulle minro? Jari ka'de', nakana tu panritaya, ka'de' appiali Na'bita angkana teapa mate, gennani bangngia, nia' injipi Na'bita secara fisik. Tapi apa nakana Na'bita? Ngapai keadaan? Nakana Israil dan Jibril, nakana malaikat Jibril, "Le'ba' ngasemmi mode bidadaria. Le'ba' ngasemmi nipasangi umbul-umbul anne agang lanioloa nai'. Surga sudah didandani dengan baik, menunggu kedatangannya." Nakana, "Ummakku iya kodong, apa lanagappa? Injo sarro mae lampa jaula." Ya. Apa lanagappa iya, latte'rese' bangkenna ri pa'jappaya. Anjo tau ri Barrang Lompo injo ngadakanga mauli. Anjo mae sambayang, apa nagappa? Nakana Jibril, nakana Karaeng Allata'ala, "Tena umma' maraeng akkulle antama' ri suruga rioloang tenanapa nantama' ngaseng rong umma'nu Muhammad." Itu, nampapi nakana Na'bita, "Allemi paeng nyawaku." Jari Na'bita antu ka'de' eroki mantang, mantang. Makanya ada nabi yang masih hidup sampai sekarang. Ada. Pertama, Nabi Isa. Baku' nai'na, sanggenna kamma-kamma tenamo nammotere'. Nabi Isa maraengmi linona, tapi tenapa namate, tallasa' inji. Karena linona tena narini di luar angkasa, tena nangka'do', tena nanginung, tena na'jambang, ka tena WC rate. Di surga tidak ada, tapi masih hidup. Yang kedua, Nabi Ilyas. Yang ketiga, Nabi Khidir. Nabi Ilyas ri je'nekai, Nabi Hillere ri buttaya. Cuma biasa sisambe-sambe. Tena nakkulle kosong anne, nia' anjagai, kawalki je'neka, nia' tong kawalki bontoa. Kalau Ilyas di dunia, di bontoa, Khidir seng ri je'neka. Punna Khidir ri bontoa, Ilyas ri je'neka. Tapi sikali sitaung, assibuntuluki anne beliau berdua rate ri Makkah, nampa nabaca, "Bismillahi masya Allah," dan seterusnya. Nikana doa Khidir. Doa Khidir. Ya, biasa tong ini orang di mimpi ketemu Khidir. Biasa tong ketemu di jalanan, Cuma tena nasiasseng. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu dimuliakan Allah. Jadi, iaminne Na'bita nipa'jari contoh, Sayyidul Anbiya. Yang ketiga, sara'na contohi Na'bita, "Wa dzakarallaha katsira." Iamintu tau jaia sikkiri'na. Jadi, jai-jaipi sikkiri'. Akkuta'nang, "Ya Rasulullah, zikir apa yang paling tinggi?"